Milleks mulle mikrokraad? Mikrokraad on paindlik võimalus õppida midagi täiesti uut või arendada oma seniseid oskusi. Ükskõik kas uudishimust või selleks, et parandada oma konkurentsivõimet tööturul. Tallinna Ülikoolis saad valida paljude mikrokraadide vahel. Valdkondades, mis ulatuvad õiguspsühholoogiast seenioritööni. Meie mikrokraadi programmis saad õppida tunnustatud ülikoolis kvaliteetse õppekava alusel. Tallinna Ülikooli mikrokraad. Parim valik arenguks.